Atención, ¿quieres sentir la potencia de un ventilador compacto con un rendimiento increíble? Entonces necesitas el Honeywell TurboForce ventilador potente. Este ventilador no es solo elegante, sino también eficaz, proporcionando un potente flujo de aire hasta 7 metros de distancia. Con 3 ajustes de velocidad, tendrás el control total sobre tu nivel de confort. Además, su cabezal de 90 grados te permite ajustar la dirección del aire según tus necesidades. Y lo mejor de todo, su funcionamiento silencioso lo hace perfecto para cualquier entorno. Tu escritorio, la sala VIP o junto a tu cama. No pierdas más tiempo. Aumenta tu comodidad y mejora la circulación del aire con el Honeywell TurboForce. Consíguelo ya.